Tervitus, olen Raido Puust ja kui me eelnevates videotes vaatasime lähemalt, kuidas IFC faili lihtsalt luua olemasolevatest mudelitest ja mismoodi neid on võimalik avada mõne vabavaralise vaatortarkvaraga, siis nüüd teeme järgmise sammu. Oma olemuselt see IFC fail tegelikult on avatav ka tavalise tekstiredaktoriga, ehk siis seda IFC faili võib vaadata tavalise teksti failina. Meenutusena meil oli AutoCAD tarkvaras tehtud kuubik ja eksportisime selle IFC formaati. Selle IFC formaadi ma sel hetkel salvestasin desktopi peale ja kannab see nimetust box.ifc. Kui ma teen sellel topelt klõpsu või võtan parema klõpsu ja võtan näiteks edit, sõltuvalt nüüd kasutatavast Windows tarkvarast ja failide sidumisest, ma saan avada selle tavalise tekstiredaktoriga. Antud hetkel Windowsi süsteemis on selleks kõige lihtsamaks võimaluseks tavaline notepad. Minu silmes kuvatakse nüüd IFC faili sisu, see sama fail, mida ma ühelt poolt avasin ka vabavaralise IFC faili vaatutarkvaraga Solibri Model Viewer. Aga võin seda vaadata ka tavalise tekstifailiga mõistegi, selliselt ma ei näe seda 3D esitusena. Kuid nagu ka järgnevates videotes ma näitan, siis nii mõndagi asja on sellest tavalises lihtsas teksti põhises esituses võimalik lihtsalt muuta. Aga enne kui me sellest räägime, veel paar sõna sissejuhatavalt sellesse esitusse, mida me siin parasjagu näeme. IFC fail on väga range struktuuriga ja paika pantud, no ütleme siis erinevate parameetritega, mida mingi rida esitab või tähendab. Alati me leiame sektsiooni hiide faili algusosast. Hiide või siis lihtsalt eesti keeles näiteks päis kirjeldab meile selle IFC faili põhiparameetreid. Muu hulgas ma näen, et mul on siin kirjutatud välja ka IFC faili formaat 2x3, nii et mul on väga lihtne viis teada saada, mis formaadis on see IFC fail salvestatud. Lisaks sellele ma näen file name sektsioonis ka selle faili lähteasukohta, kuhu see on salvestatud, muu hulgas ka Windowsi kasutaja nime. Näen ka seda tarkvara, millest see IFC fail on loodud. See on tihtipeale väga oluline info meile teada saada, et juhul kui tekivad probleemid, siis me saame leida lisainfot tarkvara spetsiifiliste võimaluste kohta ja vajadusel siis ka teostada muudatusi või uus eksport. Loomulikult, kuna IFC failid võivad kaasata väga palju erinevaid objekte, siis notepadiga avamine võib võtta mõnel juhul veidi rohkem aega kui mõne lihtsama näite avamise. Kui ma panen selle hetkel kinni ja võtan lahti nüüd teise IFC faili, mille me eelnevates videotes tegime Revit tarkvarast, täpsemalt eksportisime siis IFC formaati selle mudeli siin. Kui ma avan nüüd omakorda selle ekspordi tavalise notepadiga, siis selle avamine võib võtta veidi rohkem aega. Peale faili avanemist me näeme jällegi sarnast struktuuri, nagu ka eelnevalt avatud IFC failis, kuid veidi teistmoodi võib-olla kujundatud, aga sellest pole midagi. Me näeme endiselt, et siin on hiide sektsioon, mis kannab endas põhiinfot, veidi teistmoodi võib-olla siis loetavamalt esitatud, aga endiselt me näeme siin näiteks IFC formaati, IFC 2x3 jällegi, mis on olemas ka sektsioonis, nagu me vaatasime eelnevas failis. Me näeme ka, mis tarkvarast jällegi on see välja eksporditud, Autodesk Revit 2014, ja me näeme ka tegelikult seda moodulit, mida parasjagu see tarkvaratootja kasutab selleks, et IFC faili luua. Siin antud juhul on selleks Express Data Manager. Kui ma võtan eelneva IFC faili lahti, siis näen, et ka selles on kasutusel Express Data Manager ja mul on võimalik võrrelda siis ka nende versioone, mida parasjagu mõnes tarkvaras kasutatakse. Ma näen, et need versioonid kergelt erinevad. Nüüd lisaks sellele üldinfole, mis on siis leitav hiide sektsioonist ja osalt ka data sektsiooni esimestes ridades, kantakse IFC faili üle ka kõik need objektid, mis parasjagu olid nähtaval, kui me IFC eksporti tegime. Ja need on siis kirjeldatud sektsioonis data. Selle sisust, aga juba järgnevas videos.